Thengparpan nangthek, Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir amen pen. Amen. Neli kachinghon korte lapen ingjir atum, neli ning arong parpik pen pini nanglitum kadokave aphan ilitum ahemphu Jisu Christ amen pen kardom nangchipilo, kardom. Pini ke ningkan arjon abotor angbong 33 abhomkuru arni lo, ahemphu arni lo. Lapen pini arni aphan ilitum Bible kaporhidam son thom do. Lahei alam aphuthak ilitum matha lonang. Pini alam ke arsikrung lapen ilitum kamatha kaparsik dam pen kopi kosonsi non pen ilitum keklem apotlo ma pu ilitum chethan nangji. Alam ke sodak khangjang. Aphrangsi akaporhi ke kethanmek abang Malaki akitap pensi ilitum ke-endam. Lapen labangso angkung along atheke angdengpi 4 angdengso 1 pen 2 an alam along ilitum lapusonsi alam kelongdam. Arnam kethanmek abang Malaki angho pen lapusonsi angdengso 1 along kipu. Merik bui ason kekar-ang arni nanglepo lapen ane kachepethe lapen kahingno keklem atum an ke sok anar asonsi cheplang-etpo. Halaso arni angkur apholong ta avelo. Jo, la-anlo alam keso. Ahut nangleji. Lapen ahut nanglelo le pu tangte, ane kachepethe lapen kahingno atum ke phopratpo. Angkur apholong phur-etji pu. Bonta Arnam lasonsi puthulo. Lake angdengso 2 along alamlo. Nemen aphan kaphere atum aphan ahok arni cheklangpisi keme-i kechok-i atur tur-angpo pu. Monit lasonsi pajatni dokoklo. Ihi anat ke ane kachepethe atum, kahingno atum. Lapen ihi anat abang ke aning keme atum. Hala aning kahingno, ane kachepethe, lahei atum ke phobatji pu. Hala aning keme atum aphan abang ke arni kevang asonsi arni nangtur-angji, alanglitum akai pathe-angji. Jo lapuson. Lasi athepi alam ke lalo. Kangsai arni doji. Lapulo le pu tangte ilitum non dak pirthe kedobom atum ha sining lele tik ke keklem kedam nangji akam dolo. Kahingno chomatharong pu ke chokchelo, lasi ilitum keme akamsi klem nangpo. Jo lapuson. Lapupe tangte ahut nangkele, apor nangkechok ahut ke angkur apholong nangphur-etji pu ke. Mathalonang don atum, lake kesodak alam binong lo. Kangsai arni doji. Ilitum hala hini akaporhi along pen kopine ilitum keklem nangji lapen lapuson a-ot keme kachepedo nangji pu alam Paul sangho kangthir ikethan do. Alangli Thessalonica asor atum aphansi kedo ketok. Kedo alongsi lahei alam kethan. Alanglitum aphan phongni kedo kelo do. La non ilitum kaporhi ke hini aphong kelo akedo lo. Lapen angdengpi kethom angdengso throksi pen krehini an. Laso angdeng along Paul sangho kangthir lapusonsi kipu. Nelitum, nanglitum along nangkedodun ahut chepaselet le. Nelitum nanglitum akhi nangchopi pakejoije. Lasi alangli pulo, la angdengso kep along, kaselet abang ke pecho longle nang. Don atum, mohet neli pulo, kangsai arni doji. Lasi non lapen mo kangsai arni nangkele ahut adak ilitum keklem kedam nangji akam do. Chepaselet le dai pensi ilitum klem nangji. Kam pulo tangte, emethang ahem akam ta dolo, rong rup akam ta dopo, havar hapat akam ta dopo, mondoli akam ta dopo, arnam akam ta dopo, jo lapuson. Lasi keklem nangji akam ke do-olo. Ilitum asontin akam ta ning keme pen, ning keding pen, chepaselet le pin pen klem nangji. Ajat akam le ilitum ot seta chepaselet le pin pensi klem nangji. Paul kipu dam do, kaselet abang aphan an piri pu. Don atum, chematha lonang. Neli ke inut kaselet det abang ma? Nanglitum ta kaselet det atum ma? Kopi ma? Kaselet det atum pulo tangte ilitum an ta cholonglelo jo. An ta cholonglelo, bang yok ta nangpi abang avelo. Lasi ilitum matha peme lonang. Keklem nangji akam do-o. Keklem atum ong-e. Lasi ilitum Hemphu Jisu Khristo aphan kachini longtang atum ke thek-an pen un-an pen chepaselet le pin pen kam keme, jam keme klem nangpo. Kam keme keklem chepaselet ledet nangji. Lalo athepi alam ke. Anke mo kangsai arni bang Arnam ilitum aphan nang-inghon nang-ingjinso si alangli ri ar-e anatthu ibi ponpo. Nong-e ipipo. Ilitum klem chepiduk nak ne. Anam ipiji, anong-e longji. La kangsai arni doji pu alam aphuthak Hemphu Jisu Khristo mamat ta ikethan alam do. Pini arni Bible kaporhi atheke akimi aron pen ilitum endamlo. Hemphu Jisu Khristo akai along pensi alam ke-endam. Luke ketok ateng Hemphu abirta keme angdengpi 21 angdengso 5 pen 19 along. Laso angdeng along Hemphu Jisu Khristo Jerusalem a-temple kiruji lapen Jerusalem arongsopi mamat ta kevirdetji alamsi ilitum aphan nangkethan. Kevir keman, lason ni alamthe ning chibitha, kevir keman. Don atum, ahut nanglelo tangte lason cheplangji. Atheke kethiptang ason pulo tangte, kedo ason pulo tangte, mo kavirdetji ahut ta doji. Lasi Hemphu ekethanlo, sining pirthe ruji. Anke kosonsi ilitum kedo nangpo ma, kethak nangpo ma pu alam lo. Hala kacheplangji akam abang ke cheplangvekpo. Lasi non kosonsi ilitum kachesik nangji ma pu aphansi ilitum matha nangpo. Hemphu ilitum aphan nangkapachere lapen ning nangkapachethe-i alam ekethan do. Hemphu pulo, mo ahut nanglelo tangte, neli helo Christ, neli helo Arnam, neli phi nangdunnon, neli lam arjunon pu nangkacheprosar kong atum vang-oji pu tangho. Anke Hemphu pulo, lahei atum alam arjudunri. Atheke pirthe ke jutji, pirthe ruji, bonseta komantusi lason kacheplangji ma, lake Po Arnam pen apar anut kaprek jok ta chinine. Lake ilitum aphan nangthandaklo. Matthew angdengpi 24 angdengso 36 along Hemphu ejong pidaklo. Po Arnam pen apar anut kaprek bang jok ta chinine. Lasi arni kedoji, bonseta komantu ma pu ilitum chininedet apot ilitum keklem, kedam, kachepaselet le dai pensi arni, arni, arni ta arni pethon nangji. Kam keme, jam keme si ilitum klembom nangji. Lapen Hemphu kipudamthu do. Pirthe athak langthepi vangji, avur akrem nangdoji, chikli thepi doji, tomon tepri kethe doji, ron mai ta doji, la-anchot ta kali, hem isi atum angbong charboji pu alam ta pini arni Hemphu ilitum aphan nangthan. Bonta alangli ilitum aphan ning nangkapethe alam do. La kadokave kacheplang ahut nanglitum akekroi le chepithirnon pu. Atheke la kadokave ason kahingno ason saidelo. Atheke chikli ta hingnolo, avur akrem ta hingnolo, langthe langpleng ta hingnolo, jo lasonlo. Bonseta lason ahut nangtum ning chepibiri, kroi le kroinon. Lapulo. Nanglitum achu ejeng nat ta virvedetji pu. Atheke Hemphu nangchelangdunji, Hemphu nangcheraikomdunji. Jo lapuson. Lasi ilitum aphan ta bang nangchenekji, nangholoji. Ilitum aphan ta bang nanglangseletji, nanglanghijimji. Mo kangsai arni, kopisi ilitum kaningjedun nangji ma, kosonsi kethakdun nangji ma pu ta matha chipisungri pusi Hemphu kipu. Alangli ilitum aphan nangpere nangphelengdunji, kaningjedun nangji alam alangli ilitum aphan halaso ahut ipiji pu. Lasi ilitum ning kethe pensi do nangpo. Kacheplangji ason cheplangpo. Pacheplang nang. Ilitum ke Hemphu aphan kachiki pensi dothip nangpo, kroithip nangpo. Atheke la kadokave ason kacheplang ahut ilitum jongsi kroithip, arjapthip, Hemphu aphansi ilitum ke hakhi kecho pulo tangte Hemphu ilitum aphan nangpanahokdetde. Alangli ilitum along nangdodunsi nangcheraidunji. Lasi Hemphu lasonsi pudamthulo, nanglitum kachechak thek ajakong pensi nanglitum rengji pu. Non het ta neli pulo, kesung kelak, kachelangselet, kachelanghijim, ron thama, chikli thepi, tomon tepri, avur akrem pirthe doji. Bonseta la kadokave le do puvoiphit seta ilitum jongsi arjapthip, Arnam aphan kroithip pulo tangte Arnam ilitum aphan nangcheraidunsi, ilitum aphan ekapanong pitang anong-e ipiji. Sining rengme rengdok along dimklong keme ipiji. Jo lapuson don atum. Anke non kerip-iji aphan lapule alam chethanlonang. Mo Malaki ilitum aphan Arnam alam epeklanglo. Keme atum ke nong-e keme longji, kahingno dak atum ke virji pu alam. Neli mo penta aphong aphong lo kipudam, alam sodaklo. Lasi kangsai dokokji apot ilitum chesik chotsi keme. Atheke mo halaso ahut, kangsai ahut jongsi ilitum aphan ke, nangke, ba nanglitum ke, ha norok le damnon pulo tangte kopula. Ilitum dak pirthe kevang ke, vang nakpo. Jo lason pina, lasi sining si le nangji. Sining le nangji le pu tangte non rengtik ilitum keklem kedam nangji akam anta ilitum ning mesen pensi klem nangji. Arnam arni aphan kaphere pensi ilitum klem nangji. Ilitum atebok terai atum aphan kachinghon pensi ilitum kadokave akam ta klem nangji. Lapen Jerusalem a-temple virpo, virpo pu Hemphu kethan, mo than ke mati, Bible kaporhi along. Jerusalem a-temple virji pu. Vir ta virdetlo, ru ta ruhuplo. La temple thepo kiruhup aningkan ke 70 aningkanlo. Bang Rome arecho atum, asipahi atum thurpaklo. Ron thama ingthurlo. Israel arat atum aphan perem hoklo. Anke temple ta Arnam ahem ta piru pihuplo. Halaso arni pen pini arni anta laso kardom ahempi kimthu thekthelang. Kikimthu thekji kali don atum, adim aklong amat ta bang Musalman atumsi cheraidet. Non ke la arpong ansi dochot ho. Isi arpong ke krepkrelang. Arpong ta thek lapuson kali, bahari parbak one, parbak one arlong angkleng pensi kibui. Neli ke neli mek hini pen ta thekdam longlo. Laso arpong alongsi Jihudi atum ke non ta tongdam krei. Hadaksi Arnam kacho-ardom damdam. O, komantusi kevangpo ma. O, komantusi Jerusalem kimi kikimthu longpo ma. Komantusi Arnam ahem kikimthu longpo ma pu hadaksi kacho-ar-em damdam. Neli ta laso arpong along tongdamsi Arnam ardomlo. Neli halaso ahut ilitum Karbi arat, Karbak arat aphan ta Arnam ardompi, Arnam ahirjume hangpi. Don atum, Hemphu Jisu Christ ke Arnam kadokave ta kachinipet abang. Lasi laso a-temple ruhupji pu thanmeklo, ruhuplo. Lasi non alam abang ke lalo. Kejut arni ta doji pulo, dovekpo. Lasi mathakrang ke chokchelo. Laso angbong mo pen neli kethan asonsi ilitum keme akam klemlonang, kanghon akam klemlonang, rat kangthur akam ilitum klemlonang. Anke ilitum methang ta mepo, rat pharo rat suri atum ta mepo. Ilitum aphan Hemphu Arnam le eperap epetodunbomlonang, keme epamatha theknang, kechok epamatha theklonang. Jisu Christ aphan ronang.